Koroksa takuk sangkulu bono sangkulu ke kabangma lukurong no bono siniwo eba bo kabangma jagao no bono social media eba bono YouTube ani bisingti bo bui phununglai tongmani phiaba kisa thangnai salsakango bini yakung bai thangka bono nugya sia borok no phai bono bai bui thotari phaika bo tabo belekno sak derajak bini yakung kubai bo tabo yakung bende sijak o ungtong jora o belekno khairma sa takuk sangkulu bini bagui kwbangma lukurong no kok salai tongmani kaham kaham kok toma sai tongmani o jora o tabo takuk sangkulu belekno bini sak derajak o derajak bagui tongnani chanani tabo bini belekno kosto ongui tongkha o jora o hingkai jeng tabo takuk sangkulu bai jeng koklam kisa salainai tai takuk sangkulu no jeng kokri kalangnai je mansak ang borok no phainai bwskangni masni 30 tarik eba 1 tarigo ang bono je mansak bonang subo phainai haino hai phaiyi tabuk ang borok no agatoto ang bini nok bo sinako tini puja nok sinawo ang phai tabuk boi malai khata rak sitang no nukha belekino khairma hisa jujum tongjaka takuk sangkulu tamongkai kwbangma salo ang phainan tongmani no phai mainang tongkha jora mainani bagui phiabang tini phai sopaika chini kok tv channel ni bisingti ingui tamo hongkai takuk sangkulu ni yakung pai thangka nei khanamani bisingtei ang tini abono no rutugui ang ma phaika belai haksalni tamo hongkai jeng numu nukha darak sidak no bini yakung belai khino tabo bende si uinai khakuru bui tone jakha hongkai osai uja nawinai bono tabo yakung rogo bithirok bogui tongo nei jeng khanaka buni pumani khoktei hingkai o ungtong jarao lukurok tebo je mansak khoksa hiye khoknai hiye je mansak bono chuba oi bini yakuno tari tati no kicha hamdi bai man ka hangeba joto khaganang lukurok no belai belai khino hambai naitongni joyakare chini kok tv channel bisingti o mangphili no tamongkai yakung accident kha Baby, sukurup jago. sabo sukuru saideman na Ungku sorogo laimani. O sangko lunong nita ongko rido. hingkai nung doktor rok thangka Tangga, hospitalo. hingkai nono kebra phainai phaika Hija. nai phaika na nini mo yakung baimani busu balukha Usubalo ka. hingkai nini o yakung tabuk baimani no dungko dakhaika Uni. jura rok darikha rikhana Chompari ke jurawo rombo mama. ha Jurawo rombo. jurao sauta nini mungsoi hingkai Somjoy. sonjoy buinung man hingke changkulu changkulu hingke buik sinewota Somjoy. sonjoy sonjoy Beitong li yaku na ka thigli nai ma. kumote konsep memang iya itu tom yang nasi itu enggak dah engkai sing tabuk takuk sangkulu bai hai malai peka darak sidak ang chini kok tibini engkai tamu engkai kisah hal sekanggo bo lama hing tomani jorawo bono yakung bai bai bui ferai di peka putai di peka bini tabuk talaka kuku sak kuku yakung ke bai bo tabuk thangaro klema tongjak belai khai masih sa engkai enggak tamu engkai jeng mo hai jorawo chini unis dofani jati hinjak tongnai chini borok rok chini tipra saramno sangmo hikino phai jeng manayo tamongkai o ungtong jarao belekino bobo tongani kesto kosto ngui tongjawo belekino sanani kosto tongjawo ia babo belekino borok kaham tamongkai bo kubangma jaga ono bo youtuber rok kakha kubangma lukuron bono subo phaikya e pore o jeng bobai nugui akunino binikai ang bini kami ngono tutugui ma phaika takuk sangkulu ni o jagao hingkai takuk sangkulu bo rokoi tongo bo asu tonga rokoi belekino kosto hingkai ang tabuk lukurong ni bwskango ang kogri kalangnai phainai 30 tarik ba 1 tarigo je mansak ani pocket ni rang eba ani khani hamjagino bono ang sangkulu no bo biti kolsa satro phanong to nei ang bwskango phainai maso je mansak ang bono suba phainai ang kogri kalangkha
tabung kai ang tini no bini no no puja no payo rotu ko ma pai ke ang no tini no ang chino hambai anai tong de joya kare chini kok tu bisna no sagade sagade mai kiri kha kunung ya nang hamban do nang datin na hamnai tawana de do kiting ni kan nang tai sa hai ni ka hang ka mar sa phinai do nang tabo sa kha yang gai nang rasa mai no kha ni kiting rok nang tai sa hai no hai rasa mai phinai do nang datin na hamban no ni yo nang tawana de do nang mutai rong no soran khai di mutai rong no nai khlai tong do nang datin na hamban no ang phai ka hang kai phoro pai tunai do ni bagi phoro tunai pen tunai tai no jeman tai no ang choba phai nai do ang no kogri kalang kha ang phai no te gaisa buskang ma so ang phai nai ha kunung ya bo kun khaya abo kajanai si tatang di kajanai si bo kajanai mane si do tatang ni do nai di belekhin khair mai sa yakung hai ke sima tonja su bini yakung sagadi kaki tamung khan ni cherai bu frun simung mo haing kha ani cherai sidang ma hangkai mongobani hojek mani bo tariga bo mongobaro thangne mongobaro mani takho hangkai afro lagi na boltam tongmane boni helakya anari amron helaye angabon taleng thangka abon taleng thamani yakung baija mongdia hospital bo ama ano panseri tehne boka bo jongo amu te kalaye kap kha gabon taleng no go talang khater mura talang kha ga jibi talang na makai yakung tan sulaye na ne ar talang ne ya bithi bong na ni ne bai ping accident ngai bon go sika je ang hamya sa salong nai ne bon go sika ka na ko tu phe toi phe ga a phai mane por re kai ko lo ko ni bo ro am nai song ta khok song song non bo ki sa ma rum re phayo bo ki sa rang re phayo kai na te khai ma tong khai e kwa nau ne ro ko tu ma ya ka ter thang ma ya an ma bu sa na bu te ka ham re na ne abu sang chesta khai dong go tai lo ko ni bo ro ki sa khai ro ja ba di bi ne ba ge te su ba sori di no ro jo to no jai te ro do phara su ba sori ma khai polai no pa play ham bai ma ri wo ha hingka ang khai kistan ang pu ma khai kistan bo moteng tongma bagui se ang bona kisan khamiang goi tongo jodi samma rang khokja khujo man khangka mo rang bai no ang bona bene yakong bopura ham ang abon ai tongo ang bene rang no sa phona soi mariwo ta su gyan ba se khokja khujo sai ma tongo abo samane ya gola bene yako hamane ya gola hungka ang phola katha ro te slongo talang na hin tongo tai a sambadi amanai bona sawo phola katha ro talang na khai ja hampuro jeng tongo bai ta wan de ang na phayung khai ne bo sai kalango bona bolai na hambai lokone borong te ba hambai mariwo boro jotona je lokone boro bona nai ko lei bona chuk bai mang khangka asuk toi na ang pai phlai hambai mariwo kai to ni thani asuk na hambai ta kho ni mung kai ani mung kai ona mala ni cherai ni mung kai am cherani hingkai sonje ko ma mo kata mo kami hinja mo khai tei kormo kami hinja ko tei kormo done rampara rangya dah kamu rangya para takho do hambai hingkai nang tabuni ni cherai na hamni na bagi ke ne lukorong thani kia te chuba sunang ko tana te chuba sunang ko takho do hingkai ang nong ni oro ang no kogri kalang kha phainai 30 hoite 1 tariko ang phai je mansa norok no kisami sang choba phai no tamukai tini to ang hotat cha parabo sinia tini si puja no phai man ba ang bukuno jugali jaglia engka ang khanamani yakung rok baija khini khanaka phiaba bini sikang rok youtube rok tang no guin tongo bui rok khaibe mane engka ang phaine mane apuro rok jorari mai na bagai sakoi maya tini ang rotugo phai bai ang kuno jugali man muli ang phainai mas ka paroko ang chubai na mano ang ব্যবস্থা খাই ang phainai jis kai pano hambai